Suleqaterpullu Nathan Kreutzmann maanna Katuamiittut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Naatat ullumi pisunut malinnaavutit. Sorpassuaqartoruna, sorpassuaqartoruna? Tassa ullaap tungaaninngaanniit assigiinngitsorpassuarnik, tassa meerannguaniit inersimasunut assigiinngitsorpassuit maani aaqqissuussaanikuupput. Massakkullu immaqa tusaasinnaassuunnarsivarsi qamani qaaqqusanut ilassinninneq aallartereerpoq. Pattappalaannguaq, tassa Glenn Møller taqqamani ataatanilu Pele Møller qaaqqusanut appisimaassamaarlutik qamani piareersaleruttorput. Massakkullu aamma maani Nuummi innuttaasut isiginnaagassiamut nalusuunerup taarnerani, tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussamut isiginnaarlutik aamma isaallattaalereerput. Taannalu isiginnaagassiaq aatsaavissuaq nunatsinni tamanut ammasumik takuteqqaarneqassaaq. Naatat uali ingerlanerani aamma inersimasunut aliikkutassaqartitsisoqarsimavoq. Kikkut aliikkusersuippat tamatumani? Tassa uali ingerlanerani aliikkusersuisut assigiinngitsorpassuupput, ilaatigut Ulf Fleischer aamma Eigil Petersen appisimaarput. Aamma maani Nuummi isiginnaartitsisartut NAIP aliikkusersuipput. Aliikkusersuinerli tamaanga killissanngilaq, unnuup ingerlanerani aamma soorlu Kimmernaq aamma Frederik Elsner, massakkullu appisimaartut Glenn Møller ataatanilu tassa Pele Møller Band appisimaarumaarput unnuup ingerlanerani. Katuaq tassa ataatsimoorfissuuvoq, filmertitsinerit, tusarnaartitsinerit, assigiinngitsut ataatsimeersuarnerit maani ingerlanneqartarput. Massakkullu ilanngutassiaq takulaartigu qanoruna Katuaq nunatsinnut pingaaruteqartigisoq.